lo vas a sentir en este mismo momento, en el sonido de mi voz, en este cariño que traigo a tu corazón, en las palabras sanadoras que entran por tus oídos y se quedan para seguirte hablando en medio de cualquier situación por la que estés pasando. Me estás poniendo mucha atención y yo lo sé. Mi Santo Espíritu puede platicar contigo de una manera tan hermosa y tranquila. Y a pesar de que son muchas las luchas que enfrentas en la vida, tú puedes sentir mi paz. Tu alma se llena de tranquilidad. Puedo sanar tu corazón. Y cada palabra que escuchas te llena de felicidad. Hoy tienes esta oportunidad tan grande de abrir tus ojos al mundo sobrenatural y ver tantas maravillas, prodigios y milagros que puedo y quiero hacer en tu familia, en tu vida, en tus finanzas, en tu salud. No vengo a traerte estas palabras en vano. No te estoy exigiendo tu dinero a cambio de estas bellas bendiciones que tengo para ti aquí, en mis manos. Yo te pido lo mismo de siempre: tu corazón completo, tu lealtad, tu decisión de darme el primer lugar y de buscarme y servirme eternamente. Te doy una herencia espiritual y verdadera que en esta vida te causará una milagrosa transformación y grandes cambios. Te doy el poder de pisar con fe sobre toda la fuerza del enemigo que contra ti se levante. Tienes mi poderosa palabra. Mis promesas no fallan. Escudo y espada, protección para tu alma. Tienes tu fe y yo tengo la determinación de cumplir lo que prometo y de convertirte en testimonio fiel y verdadero de mi gran poder. Yo quiero y puedo eliminar por completo todas tus preocupaciones y problemas, para que ya no sigas sintiendo ese dolor y angustia que te está robando la vida. Mi voluntad es que dejes a un lado esos temores sin sentido y te enfoques en lo que sí vale: tu familia, tu futuro, tu vida espiritual, tu educación, tu salud y muchas cosas más que en las cuales mi poder se manifestará. Cada día verás cómo las bendiciones van en aumento y sabrás que mi amor se está derramando sobre ti y los tuyos. Todo lo que personas malas te quitaron, yo te lo devolveré. Este es el momento de triunfar y de alcanzar tus metas. Yo te daré lo que me pides cuando tú estás enfocado en darme tu corazón, en servir a tu familia, en saciar el hambre del necesitado y en muchos otros sueños tan lindos y obras de ayuda tan poderosas y buenas. Los envidiosos te criticarán, pero que no te importe lo que digan de ti.
ni lo que hagan para detener tu prosperidad. Estaré atento a cualquier cosa que intenten contra ti, para detener sus malas intenciones. La bendición que tengo para tu vida está escrita y autorizada desde el principio de los tiempos, y fue sellada con mi poder sobrenatural en el momento de tu nacimiento. Y por eso nada ni nadie me detendrá en mi afán por darte lo que te mereces y por levantarte entre las naciones y aún entre tu misma gente. Los que hoy te desprecian, te respetarán. He visto lo que has hecho por personas que ni siquiera conocías. Les diste una mano amiga. Por esto yo mismo te digo que tu generosidad se transforma en lluvia de lo alto. Se abren las ventanas de los cielos con gran provisión. Nadie te roba lo que yo te doy. Así que desde ahora, decídete a creerme para que no te debilites ante las amenazas del devorador. Si yo lo digo, tú prosperarás. Si yo lo mando, hecho será. No tienes que rogarle a nadie por una oportunidad. Solo sé paciente. Trata bien a toda la gente. No te enredes en pleitos ni contiendas. No digas verdades a medias. No mientas. No compartas chismes, ni les hagas caso a los que siembran odio y rencor. Aprende de mí, que soy humilde y sencillo de corazón, y así encontrarás verdadera paz para tu alma. Te hablo con cariño, te susurro mi palabra al oído, le canto a tu espíritu, acaricio tus cabellos en las madrugadas mientras siembro en tu ser estas promesas cargadas de amor. El éxito y la prosperidad están delante de ti, así que camina seguro, porque yo te llevo en mis brazos. No desprecies jamás ninguna de las bendiciones que yo mismo pondré en tus manos. No desmayes. Y cuando te sientas débil o indefenso, solo ora y clama, que yo estaré contigo para fortalecer tu alma y reanimar tu fe. Mi Santo Espíritu te abraza y te calma. Quito todas tus cargas y te doy tranquilidad para que duermas y aún en tus sueños te sientas libre y confiado.